Las mujeres enamoradas, ilusionadas de los hombres. Raúl López de Corazón, te mando corriendo un saludo con todo cariño. La familia Taquilla, misión feliz. Quiero dedicar este tema porque la verdad, el fin de semana estoy tan lindo y hermoso para mí, que me olvidé hasta de los hijos. Esta noche voy a grabar este tema para declarárselo a la mujer que usted ven. Usted, caballero, cuando ha viajado para lejos a conocer el amor de su vida, y la mujer le corresponde estar lindo, que dice: si yo te conociera en otro mundo, volveré a siempre, volveremos. Esta canción es sobre el amor, y esta canción tiene un sentido para mí, y lo voy a hacer con todo el respeto para todas las mujeres. Porque no para arriba, pero no para la mujer. Pero cuando nosotros le dedicamos un día a la mujer, yo me desnudo con amor, con cariño, sin palabras o opciones. Que la canción sea libre, que hable de amor. Tú y yo, tú me besas, yo te beso. Tú me amas, yo te amo. El tipo me dice: regalo del cielo. No es necesario, no lo que para aprender a sentir. Valió la pena el camino de para encontrarme contigo.
hermana al cielo viene para la mujer. La mujer que perdona, la mujer que se llama. Las tóxicas también son las vidas de las tóxicas. Son partidas, porque es uno de nosotros, el pene, estrellas de casa y que viven con su papá. Pero uno puede no lo cierto, su novio. Uno me saluda con todo cariño, el marido del Pini, Organización Salsamento y su esposa. Un saludo para su padre de García, el gran amigo hermano Marlene, recordando a los señores latinos. Viernes 15 de julio.